Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg nyob TikTok los YouTube thiab. Leej twg pom kuv daim video no thov pab share pab tiv tas kuv, thov ua tsaug nej ntau ntau yom. Lo lus no kuv yuav thov ceeb toom thiab thov faj lus mus rau tus me muam muaj lub npe YouTube hu tias Suab Kab Noog yom. Kuv pom koj tsev daim video mas koj muab peb ib tug tij kwm Lis cov duab tso rau hauv yom. Muab tso rau hauv vim li cas? Tsis yog koj tso zoo, koj tso nyam hais tsis tshua zoo no yom. Koj hais tias Tsheej Muas ob tug tsis ntsov tshaj nyam tij kwm Lis thiab no. Ib yam kuv paub mas peb tus tij kwm Lis yog ib tug coj zoo thiab nws yog ib tug coj tus no yom. Vim li cas nws ho mus yuav tus niam yau yom? Vim ob tug lub neej muaj teeb meem thiab ob tug nyam tsis yog tim nws yom. Ho hais txog Tsheej Muas ob tug ces kuv hais rau nej sawv daws na yom, Tsheej Muas twb tsis yog ib tug phaj ej ntsov ntsov na, twb tsis yog ib tug hais tias ua movie ntsov ntsov kom lawv saib na. Yog ib tug tha ma da ua YouTube tha ma da xwb na. Es nej mus tshawb nqa dab tsi? Nej pom lawv muaj nyiaj es nej mus tshawb nqa los? Cas nej ho tsis mus tshawb nqa peb cov phaj ej nyam hais tias tseem nyob tim Nplog teb, Thaib teb los Meskas teb? Yog nej tso duab dab tsi los tso, nej ua dab tsi los ua, tab tiam sis txhob muab peb thej phaj ej, peb cov phaj ej puag thaum nyam peb tseem me me, yug yug twm los peb tseem saib saib nws, saib saib nws cov nav na. Txhob muab peb cov phaj ej ntawd cov duab los cov video tso rau lwm tus li na yom. Vim qhov kev ntawd ua nej ua tsis yog lawm thiab yom. Mas kuv thov ceeb toom rau tus me phooj ywg no lawm yom, los tus me muam no lub kênh YouTube na. Yog koj xav ntsov koj lub kênh YouTube mas koj yuav tsum txhob muab peb tus tij kwm Lis nyam daim duab tso rau hauv. Vim koj tso zoo mas tsis ua cas tab tiam sis koj tso rau Tsheej Muas ob tug li, koj yuav hais rau Tsheej Muas thiab nyam tij kwm Lis ob tug lub neej yom. Tsheej Muas lub neej ces yog lub neej tha ma da na, lub neej tsis muaj qab hau a. Ho hais txog tij kwm Lis lub neej a, nej tsis tau paub nws yog ib tug neeg li cas, nws yog ib tug neeg coj ncaj, siab dawb siab zoo na yom. Tsis zoo ib yam nej xav na yom. Tsis zoo ib yam cov neeg tha ma da niaj hnub nyam hais tias khav theeb tias yus muaj nyiaj li ub li no, yus niaj hnub nyam hais tias yuav mus tham tus ub tus no, tsis yog li na yom. Hais faj lus rau nej sawv daws zoo zoo kom nej nkag siab yom. Ua dab tsi los ua tab peb txhob muab peb cov phaj ej coj los txiav lus txiav duab tso tej yam tsis tshua zoo saib rau ntawm peb haiv neeg Hmoob nawb. Kuv thov ceeb toom thiab faj lus rau nej sawv daws li na, ua tsaug nej sawv daws na yom. Nyob zoo os.